Kaprek kaprek asai angdeng ta ilitum klemponbom nangji don bangli atum. Don bangli atum. Pini inut banghini atum kethek kere kachikrong atum. Dak ke penang kakham kedo je flyover ta nangne pupo. Sainik School ta nangne pupo. Border issue je dak aron le pen kedo. Hala Mumchai atum aphan kephrung. Katharle tame PIL case pi lata illegal si Mumchai atum aphan, Naga atum aphan, aron le pen kedo atum aphan ta lake kephrung puta alangtum ke ako puthudet. Flyover tame alangtum case pi, PIL case pi, APHLC atum. Lasi lason abang ke, labang ke neli puji abang ke, kachiningri abang ke, kachingthur asai angdeng ke, neli pini Karbi Anglong aphan, waida karsa pen pachiniji. Kachingthur asai angdeng, development akam kedo-an, kejok ta khang un-e, lapen keduk kelang atum aphan, kapiji ra scheme, jok ta khang un-e, lapen voreng along sai, kepiji kejok a political party ta khang un-e, pibomji, development akam ta klembomji, voreng along sai ta, nelitum piponbomji pusi waida karsa pen pachinilo don bangli atum. Don bangli atum. Ilitum non ke kachingri nangji. Apor vangbomlo, chingriponbomlo. Chingri jongsi ilitum ning isipet dolo pulote, lasi ilitum haiji. Jat kachesong ke ilitum haiji. Jat asai angdeng kemang akam ta ilitum haiji. La dolo pulote ilitum kachingthur ta ilitum paprangpo don bangli atum. Lasi don bangli atum. Neli inut banghini atum aphan kachiningri abang ke lapu-inlo, nanglitum jongjung ale kelongji aphan, rat aphan pamanghu nangne. Rat aphan pachobei nangne, ington nangpo, 1986 abumer ason, Hemprek kehang amen pen, don rap kedam longle chevang longle, kachoboikot, kachesorsa, Karbi Angjang abangsi, apran kedam nang ta dolo don bangli atum. Lason men klemkledet nangji pusi, neli nangtum aphan, waida karsa pen, kethek kere kachekrong abangphu atum aphan, neli kachiningri don bangli atum. Ilitum chinghon nangpo, chingrum nangpo, ilitum, kechokche aron ta chepekeng si ilitum, kosonsi, keklemponji avarsai, ilitum chethan chimung nangji don bangli atum. স্কিমটো আছে 375 ক্ৰ'ৰ্ছ। Girl hostel থাকিব, boys hostel থাকিব। ইয়াত national standard হ'ব এইটোতো। আৰু ইয়াত indoor, outdoor sports complex থাকিব, ছুইমিং পুল থাকিব, girl hostel, boys hostel থাকিব, গোটেই টিচিং ষ্টাফবিলাক থাকিব। গতিকে ইয়াত third grade, fourth grade, ইয়াত লোকেল যিবিলাকৰ আনএমপ্লয় ইউথ, তেওঁলোকবিলাকৰ সুবিধা কৰা হ'ব। আৰু তাত যিটো সৈনিক স্কুল যেতিয়া অহাৰ লগে লগে ইয়াত যিবিলাকৰ BPL family, দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাক, ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে যিবিলাক আৰ্থিক অভাৱ, ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ চোকা আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে বিনামূলীয়া ইয়াত পঢ়া সুবিধা দিয়া হ'ব। সেই গোটেইখিনি আঁচনি মই ঘোষণা কৰিছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত আমি ৰেলী কৰিম। অহা 14 তাৰিখে লাংফেৰ সমষ্টিত হ'ব আৰু লগতে হাওৰাঘাট সমষ্টি হ'ব। এনেধৰণৰ 26টা MAC সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে একতা বিজয় ইউনিয়ন সভাত এইটো আয়োজন কৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। নিৰ্বাচনৰ আগতে আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি, সেই আঁচনিবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাজ্য হিচাপে ইয়াত ঘোষণা কৰা হৈছে আৰু আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু কিছুমান স্কিমটো আমি উদ্বোধনো কৰা হৈছে। আজি ইয়াত অসম মালা জৰিয়তে আমাৰ